Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kisii and Ndizi TV tariki ya 29 cy'umutenyi 10 mwaka wa 2024 astwero bilebo ikiranwa mambi yabona iga mwanchi muri ekomerana naye asembel asobosanga ememuru bilyo ubwensakia obona mambi ya good morning bokaboka enekenango trole abayiri bago abasani bago emambi yabona iga manyingonga kibaboge tekora chinsemo Nyambonega kwa biri bukubuko mwanchi umurigereria magenda takwiroberia sogosoike bagokiago sanga na into tumanyinga ikubati umurobekuru anya kwa biri kugukirana aseke bagokiago naye nagogo tumanya nimetengari tukerigaria Jumanne abangini go bagokirana asechireri yanya kwa ibonye ko rumonchi le na mwanchi umuriye nabo pini location yabo otumanyinga kwa biri kugukirana asechiro unabutambe Metengali tukeri gari ya Jumanne ni goli litkolyo ko semi baramangana iringe togo chena sikole ndo manchi muri ya litkolya rero ni gotobere togo kora amonchereryo tobe togo sanga nabageni baito ase studio kero chinse kirabe chiwe kirana kibarabe bagoikaga igane metenga baroro baganeti komanya igoro yebiyegwa osigeta abasaye bagotumeka ebiyegwa byabo asekerenga gyo kwegenderia nabo igo antobeto kumurikira asensemeri ya manganari ngete kisemi astobeto kumurikira asobo korera kuri umurobiri w'ensakio bete kogo chaka gukira bonege babageni bito bagukase studio manchu murigeria nabo tokoba tobosanga nabarabo amange nane bagotomusemi manchu murigeria mambi yabonega tumanyingo ngaki omurubiri bw'ensakio beire bo koira kuruga chagete wokera bona igekera tumadinga litkeria Jumanne na lyo litko lyo moelio lyo kumurikira omurubiri bw'ensakio ndubwate bukira Alamisi. It is the last Tuesday igona isanga na into tumanyinga ngaki experience kya beire akotoka chagete omurubiri bw'ensakio wokera bona iganingi keria okoba woko inyolyo mwanchu murigere baso asensemeri y'imichandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Wetrasi namba yesimi 0792122834. Tetrene KERUBO FRIDAH nolyo kwene kemna chibi channel yogi yawekera sole asinchira yabene nere Nyanchama Abigael. Kikoigura mariogia ya abeire gagasoa ase embeo manyanga omoroberio bwensakia obeire gogochaka nenche nkuru kwa job maangi boka soa ase omoroberio bwensakia imambi jabono troyo motro babere tobe tokoba ribo elimo amashabike tukurase kaunti ya Kisii bunga kitutu cha South kitutu cha North nyalibali masabu machoge chache machoge borabonchari bobasi South mugirango mwensi soa ase omoroberio bwensakia imambi jabono tukana Kaunti Nyamira ebunge area ya West Mogrango North Mogrango borabu kituma saba mwensi soa ase umuroberio w'ensakio meshabwe kurase county area ya Nakuru county area ya Kiambu Muranga mwensi soa ase umuroberio w'ensakio imambi ya abono mwanchu muriria Ndizi TV tobingani gotoko batoko gokera anemono aso kwendra gotobwatesia ase gekabeire egetambe emyaka 3 ase obokoleri Ndizi TV mwanchu murele Ndizi tabambia mono asinge nchukwa bere bakoba na inchokolende ni goli tukolia Alhamis turabe togoikira omwelio abugo koletera umuroberio yo bwensakio ase entunda eye ase tonde tabingambia mono asugotosina bwe gotobwatesia ase kolende ni gotokoba tokobolia obego sanga 9 litkolia Jumanne bona botambe ni goli amanyekanire anemono igoli tukoliria tokoba togo sanga naye anemono
igoro ya mangana alia beire gako enekiwa nanamona mangana alia arengete obochenu ase to manyango mbirenga kebike bikogokia ase emambi ya abono omwanchu omorigereria emambi ya bono konde buna botambi mwanchu muri Ndizi TV taraba togo cha kalituko ningo ko batokora arigereria ringana lia Nyasaye ekibungo kirituko bunagekoletwa sore n'umurubirio w'Ensakia mwanchu muri ya Ndizi TV mambya bone guturata gosoma kuru asegetabu egyo kuiranerera ekebungo kemerongo ebere na isano na isato gosoma kwaye 12 tabanga nabo kunorere amangana aya naba kunorere embonga naba kunorere emonga yaye engiya ere igoro naba bwaterie embura ase enseino ase chingaki chiganerie nasesenie emirimo yaino yonsi mokora erinde munyare kwa abantu bebisaku ebinge ebinto singo korende inwe timokoremerwa erinde muchigusaba singo mwanchu muri Ndizi TV ukuna osoma kwilingana na Nyasaye ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'Ensakia mwanchu muri Ndizi TV nigo ebuku ya Nyasaye businga Nyasaye kwanera anemono igoro yogosesenwa kwa baigweri anemono ringaneli matinga bange nigo bakuba bakolitume kabobe korende engane ego ikumanyenga nekero orabe gokoba omwigweri na Nyasaye akobanga gago goseseni asigete tutwale okwegena Nyasaye tutobe abaigweri Nyasaye nabe gago goseseni ase kiregento asayote banga nabe okukunerera ase embonga yaye naboigo abe okwigorera ebisieri biria byakorwa igoro yo tutwaro okwigwera Nyasaye boigo tobe tokomosemeria nabe gautosini bwakirebuya akimambya ere mambya nendo senyambira ensenento era ni matinga litukeli buna botambi nigo lyalingeli tukolyo bochenu topic kiyo kopa gukuinyura ananomono enaye kwabete ko gwesomya naboigo litukeli lyo bochenu anto beto kwanera igoro yoborire bwa festival ainere topic ndo chinganta bengoinyura somurubere bw'Ensakia yaringe so touching ngabango esomya amangana mangi ngabango manya mangi igoro yoborire bwa festival na inche boigo amatuka alikuwa bete ko kongerusa nabo muibuli kwetera asenka manyanga kya bana bako gonkigwa nkamanyanga obochenu bwa basubate kero bakuibura aseigo njendo che ekerasi ekemo nimbwate certificate yo kwa vile koko twara at least yo bomanya na bonko mani mate uno mwana ko boli kubona yes igo ginkoru omuroberi bw'Ensakia nimbwate certificate qualification ndori gochi gobatisha aseigo ngoma nechinge kyo mwana gukora banyabutaka kwa wendagera kabisa igo bono iko kimurandore kenyorali kimberege to mwana modega ikaranseire ya na maegelio kanyara ere buya kigima ritkeri twatebete ikiralitko to kwa KERUBO director ritkolyaye ritkoya la miss night na litogokorera na CEO na ritkeriga nganchere tumurikere director Euphemia Kanyina ino mo director oromusbati kigima na romo director oitokorwa sechi cyangumbu no mo director asabange batanya go interact nera mono no mo director chini ya maji akini yokora magoso utajua chini ya maji ni kusema nini no mo director tabwati mangana maangi no mo director ko enekinga aseniwo to abere to ko inyora obikirano chinse chibwenerete igokuru asense meri nere tukurierere to kumonyora sogo to bwati sesegeta seni Ndizi TV tabwati mangana maangi chika characteristics kiricho kwa accountant Chonsipi ochitumbere echine chiaye to basa ko tigisi kona ne but bange mbara babago interact nere mo
wetinga ngakie kosi ya accounting yekoro kwase mono gwege Gusii accounting ekoro kwe kosi yobogoko yobo Panda kwa business management abwe bago chikosomera obogoko FRIDAH bago chikosomera obogoko ngaki buna bago chitona nkenge batari kubwato kachionzi accounting hani goikali kekere ndonse no nyo gwakorora goikabe ke abandura teba no mogokale lakini rende abantu abange bagosomere kosi eyu ile gatiye chi characteristics chi accountant asikulinde FRIDAH ningendete konyora ebirero kurwanse abalire ba Ndizi TV abasae ane mono ase batebanga embonere gocharokana ne monekera bantu chukwana je kugamba chiombe embwa etali ching engia abantu mbale binyoro bale chiyanko kerenka kero mwana gosoka nigo bale chiyanko chiaye bakobanga tima tingamba somere to kosi yo negotiation oise gotebanga FRIDAH gosotebanga musiko minongo sokale tali yango chiri chiago chikoreta chiango nje chigwetogeza kurwa sekenyorali chimaite ko negotiate tengo mwana bamo maite bunaru tata FRIDAH bakobeke bikongo bagwa kaligo liko bwano n'abantu bali benga bakabantu benga bachaka koboli babaga omwana nkoni twarenge bado chiete eyukasti agasoma ari okonyara buna kerengo kya masomo ge konya komenta nere ligo liri ali konya komenta edawa ri konya komenta nigo chiombe chikunya bukina aho tenga mwana to kamosomi oru skuru yo boroso okamorera akaende secondary akaende yukasti yange yekenyora orojeni akanete fees araiya ayo abamba liko aliko rangiri omochango bakago FRIDAH liyo koru skuru akobolinga ingaiko michiri gwatigari yango yekenyoro yango yekenyoro naende yoja kurwa borolinga inja mbachangete abo isa kubwate buya onya success imbako wishirite by the way nawe mali etamba kumaite chiango chiekenyoro FRIDAH okonyororo kirenga Matilda okoroko se Matilda ali talinde liege songo ndiro Mary Ann Matilda Mary Ann hono FRIDAH bako bakanga bochabeli FRIDAH Marieta okoroka naenda konyoranga noneke roko baboli nchendo chenga abantu abantu mbone twarabole mali nkimunyaruka akurukulitangana ngabochabeli bochabeli yase no enke bande kiao neleta lyo bakire kenyoro no matinga abantu Marieta bakoiruka kenyoro nali bako areke bande namangao ando chikoliye kenyoro nga job mangi to komonyora FRIDAH KERUBO to komonyora zike okoro kunyanchama bono Marieta nara yekenyora ikiriga ono nje FRIDAH ngana nko gikirimambia bono ninchera bago kongia obugima bwabasaye ose nario murori okonyoma arabe nere responsible ari atari gochiko chayo munyaruko rekera mwikiri asinga ari akomanyanga aiga nko kunaga iga abagaka mbali barwite kurusobo menta iga bwasimura abagaka menta nainde abagaka menta omwana oyo onye muteta chiko gosikwa omwana oyo mutete achikoro kugobwanjani menta beka ligori omumuro yago ikirani mubekere ligori liriago chikurigiririga bakoteba keitata ndocho omwana oyo iga nabwate siko yaye asagwete ngamba musigete ndiakorra binganga toaya kamitoga bikini anya naene milioni ikia nari mumuro yara manyana naki nane rakira gwaka na chombe chiri tago chikogani umuswati uri akoreche shegaringa ako moisiko yaho muteno metiringa na kanite FRIDAH ekerago cha nyomba nyore ngandagira tera rugwa kumubolinga no maite chombe iringa na akanete ekero abana batarasibigu na abanga naruarete FRIDAH akore emirimo kwa mubolinga chombe iringa gwakanete nabo tete bigo FRIDAH maite FRIDAH bono maite abasubati babeire bono unabakuri emirimo konyoro musubata kubuga kurumambi ogenda roche osomba ochikobolingi musacho kobolinga no maite chombe iringa na akanete igondo chinga nchendo chinga nebwenda tabantu bae bakoli onchoreria batie koni abana tero kananga nkoni tigebe ni appreciation umurana achate benga nchikubwata kana no konyora kwane
nchene appreciation inkoba nali omunyaruko lya usiku maetenga ni maetenga enkayemo musacho yo ekera chituko yo munyaruko yo nigo yalenge nga konyatara baka kwinyara kuninya sa kamusini amatuka make no maetenga no ekero mugaka bwenke yabeteka korwara mumuroyo niga chitaka akamuhira nyagitari kubwatekananga ninjira abete gako yo munyaruko maeta basacha mbaro mbayigu kende kyabere se no mbako tema ko enjira muhaba mwakoreti Aigaba teme, omete mbaro bagwa kana chiombe chiesekerero by the way. Chama chaya. Akambodi. Nakangoni. Chama chaya kaka. Ekira kuno basekerera bayiboli. Inga yani kende kiyo ba korete gabu. Ni omanyarukoli. Digaba rubinto byamana. Omunyaruko mungaini omunyaruka tokoroka tora twaro mukungu stengo no munyaruka stengo munyaka stenga kwa ndo ripimo musache oye uri mumuro ye ngakiale oikaransa nabe ule batebinga mumuro ni mwanchete naende nabe nkuliringa tarabaga utwara bintu kulende njira ndoche ama tukabo syumbu yale ekiaranya ale konyora na chichi omugambira FRIDAH omunyaruka stengo Hapana jaribu. Never try. Egerero mumuro FRIDAH. Manyani numocha komanye inumwense. Hono chibese chiri chonse FRIDAH bwate arakana se chiombe. Nande chiombe chiji kuje kuchira chitigalenka gari. Inki mogo cha koli FRIDAH. Nabango chaka koira nankara inde ngoji. Kwani mama nanchira nenda alenchara. FRIDAH chikoye ngombe. Kwenda mutaitoni. Tubaka neni ibe. Oye iraninga mochaki. Ango yeke nyore manye. Anka yawe chikobanya. Chinga kuchira ko negotiation mbo matabwa ento. Aba FRIDAH maete chiange chiki nyoro ikamobe kiafu na inu. Chiange chi talinge chiga ya chiko tebanga gwasomete. Nchiire commission. Tebunga 10%. Onyine 110 ikona kyo konyora bago kwama asigete bakende ne libwanka yotalinge bagwanchete ikona kingo tebenga munyaruka egerere egero bumuro komwanchete cha soro chinoko ni kare jaba sacha babe lazy skoga ba ko ligeni be saine yoko nyomera ya Igabari yeni be saine yuba wakana mpaka bate anga ta uchigwanchira nanga musibate aru anganya kurwa senkeri bakachi kuligeri musibate oli impact kyako leta senkeri abakuri nefuya tali chiombe chikogero musibate achiko komanye nkeri mbali bakanire chiombe lakini banganya kwanya ro musibate omenyete nkega litanya wakanero mwambo chikomutege ndote hata waisini manyikanite ninde ligali mari digaiga ande fuliza pinda akanero abarabu baho chibale ntopo kongwa semichi ekiaga nande mbako kwa masikanye bede wenye toraba akanera mama asikano mwanchumurele Ndizi tena kwanda kusangana intwe anemono igoro yenganeye yowakanirwa chiombe nabo igo obe kutumanyinga kerengeli kyaonkere kieke anemono igoro yabantu bali bago babagwe soki bene ase ebinyoro nago bangambaro bago tabara chinkwana chiria chuko gaya ninganeye yowakanwa chiombe nyimbo akichiteri koko kiasangana into somtanda ito Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News hotela sente mtanda ito www.ndizitv.net Namba yetesi ni 0792192834 sangana into kerengeli kiago emambia ya wanaiga asikorende litkolani go tubwataba gani chintunda ibere nochenga nigo turabase ko enda somotimo ko tumurekera magazeti no chikonyora chinga ki chisaine nemona se go chigosanga na barabu mwanchu murele Ndizi TV nkwana turasomotimo ko kitoraba to kwirana tobe tukumurekera amagazeti Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime oburemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oburemi nobonda naboigo oburemi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburemi nobonda oyogokera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo batebya nga tegana irio tware oburemi obonene elindo onyara kubaga gukora oburemi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburemi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga Gento tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo dukwengo kora
umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biria abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri ito chinse 24 nyoranga na bogo sonja wetera sesimi yao ya koboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso Gusii omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero shomo Gusii nyangweso ningenda tingoko nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukuria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero kyomu Gusii tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bare abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni buneto kuna okwererega obunobukano obukano bungu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Morogoba maokoro nsara maya patina baguboreba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiego chigocha kira rituku lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numoiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochemugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV obwansu bwomu Gusii Murelia Ndizi TV nkwani bene ase ntunda yende ntunda yakabere asumurubiri w'ENSAKIA asukuba tukumurikira amagazeti mambya bano kumurikira egazeti ya The Standard bunabo tambe ndokinga engana aire ogolicho ase page ntangani nenjira omoncheria kurukwa divani abete gakobanga obeire gango siborwa nonyanga kabekire amamocho ya yugotwa kobera siskando ya mabuta ayekerengo gechi biliona isano na ibere nuguta isano nemo yekurunga Triton na scam page ya kabiri gazeti ya The Standard konera anemono igorechi enjira chinka chire ansebirero kubwatikananga no kubwato kwa bantu babo na boigo kubwatikananga na makweri alia jobo tutukanuni gemebere imenge abere otoka tinsemo cy'abantu balia abose cyabete jigoto yabere gotoka tinsemo asabanta bayitira stinchira cyo tukanu kolende gwekera bono nigo obotukubutara babo korulinde kumanyanga ninkirete barabogo siria amagima abo epeji ya gatatu kwanera anemono igorenchera abantu batatu babete bago itwa cinga kibabete bago saganwa nebibago anse ekinyoro ekemo ensemeria ya munde kubutere county ya Kakamega nigo abantu babete bago
bagana goitwa nebibago bakagere koba emerongo ebere ibage bikaba basagana na kubaita engana jabete gekoba ejobo tutukano epeji ya kanego kwanera anemono igoro yo nchira omunchiroli ya devani oyorenge egati y'abantu abera konyora ase eskando ere enene kigima abete gago siburwa nonyanga obete gatoka ase skando yekerengo gichi bilioni 5 na ibere ase egati ya mangana akoba gago kwanerwa na alinga ose egati ya mangana akageringa kwirera gocha gosiburwa nichingaki kiraitu murungi oyo kabeire umwaziri omukoro naboigo oyo kabeire omo governor Omeru chinga kyabete kwakwanga kurwa obusaiti bwaye ngana yabete kwirira na komwachinga kichinko chinyororo gosiborwa epeja gatano nemo igazite the standard kwanera anemono igoro yenchera ekiombekelia gya Pentagon kyabera korokananga nigo kirabe giye kuiranererwa chinga kichobo chori wo mwaka wechirubere nemerongo ebere na isano na ibere chinga kichi umwaka 2027 ningekorokananga umuraiwense Dr. William Ruto ningende kwirube ikigima asokoleta amo abarai wona gutwara umubwekana onga olia 2007 ase Pentagon jabwate umurai bwekyama kirya odi Raila Odinga Ruto Rift Valley Joseph Nyaga Mount Kenya Charity Ngirlu ensemeria Eastern na Musalia Mudavadi kurwa asensemeria Western Jibalala kurwa asensemeria ya Coast kubata kanenjera ende kwirube ya kananga magayo waka isiko omokonyo ye Rigathi Gachagua bono ni gairo beti kigima ase gochikorosia ekyombekyo gya Pentagon epeji ya gatana kabire kwanerane mono igoro enchira bottom up yabere gonchukara nakoba top up ase omokonyo muraiwense Dr. William Ruto atakorwa iranga nabe gausira abantu bare asekerengo gyanze asingonye chinga kichabono nigo abantu bekerengo kigoro babere korkananga na babere bakonyora ogusirwa kubwatikananga nenchira andrete koba gako erobejya kigima ase obo rai bwaye mwanchumureria Ndizi TV epeje gatana atatu asena ngokorera kumulekera egazeti ya The Standard mambi yabono nigo kwanerane mono igora njira matemwa kipse abe ataka uchaka chinsemo au ase ense yaito ya Kenya matemwa kipse ni abe ataka uchaka litukuligoro ase bono amonturia manga abera korwa ne mono kwene kinga buna matemwa yuo tarigo chikuibwa asomo rai usomo waziri wechisemi Julius Migos Ogamba abera ko lingamba chigotwara chikoti chiabene bose chikoti chiri chirabo chikokonya ne mono se okwene kinga onde bwensira tokana mu chonkwirwa ali getambukero egetindi kedi chiko elino ko manyamange nayo nabengosoma nabukuri gazeti ya The Standard manche muri ya tango ire ni ikase gazeti ya Daily Nation page ni ntangani asomuri kibe gazeti ya muri kiritenga ky'abanyanyimbo bagendete gutumika kisimi ase ogo track abakagirwa bebikora eyo nigagenda korekana asense ya Kenya chingake obutwibwa bogokorekana ase metenyimeke ya beire kegoeta epeji ya kabiri ne ya gatatu ne muri ketengani ya sobo imebo igase peji ne muri kirete ngakibono asense meri ya bana baye yo kabiro muraiwense Daniel Arapoi nakibagendrete kumulikera chinjira aba mwenete kubagana endemero babete bagotigerwa naisebo igase peji ntangane muri kirete ngakiasense moyo muraiwense abirika ogoeso kyana boigo gukwanira igoro y'ubutukano bagendeta kwanikirwa ase serikali ase abere gakwegerera ensemo yaye nabo igokomochia bali bagendeta koraga byare serikali ya Kenya kwanza na kwanikanga nigo bokoreri bwaye bwaberubya ase gikake myaka ebere wegase peji eyo ne muri kirita mangana rengete obochenu anene asomwana Ariana yobete gakura sensemiria India na gocha ase kogendera konyora ubugwenya chingaki omoroberyo chief obwate obotutukana siabirige konekirwa nga sensemeria chief nigoera chikoba kegwa kana enusu milioni echo chiganeire no mwana Ariana agendera konyora obugwenya oigo nigo amaburega ntakubulio kurasike ganchagie serikali magega yoko taikirana
koena na chivesa gucha ase department CPG boigo ne muri kertenga kigashagwa abete kagoikera na boigo ase kigambero kirigia High Court elinde gutenenia appeal yae anene ase ekine kyabete kegotegererwa na bana chibi na batatu boiga CPG omonchi muri ere muri kirete kya sensemeli ya serikali yaberike gokeania abanyanyimbo elinde kumurikira gusigotenera matemwa alia kepsea ase wetania aborokigwa emilione ya monukta isato babete baguchaka gukora amatemwa abo gosika busyo ase page ni ya kabere nemurekerete ngaki asensemeli y'abanyanyimbo asense ya Kenya abagutumika kisimi ase ogotrack nabo igo kubwata abakegirwa bebikorwa ase bamurekerete ngakorengana n'ilichiko imense ya Kenya nigo abanyanyimbo abo bakuganya court order elinde konyara data ya muntu ndebwensi asikolende babere bakumurikira ase chi company echigotumika chilaini anene chilaini ya Safaricom semeri ya Telecom ni chinde chinyinge asikolende bagenda kumurikira ng'anigo batari kubwateli chikoliriganire elinde konyora information iri babwata CPG akatatu boigo manchi muri ne muri kerete engane yo ase okoena na information umonyene atamanyete se kwa obtain konyora information without the consent of the owner ekiraberege ko ene kigwanga inchiranire bakale gutumika SME yo kuboroke nga mbale ange no mukageruoli batagete na ende baba bakonyora mangana kurwa ase ale gosika bosyo goika ase page yakano manchi muri gelia ne muri kereto kongusanana okogendeza ko ene kigwa ase konyora enibo korwa ase yokabeiro murai wense Daniel Arap Moi anene ase abana bae bagendete kumusanana nabo igo kuriya cinchira cyukubagana enibeyo ekere yaberege ko ene kigwanga enibo nerororo elan listed ye billion chimi isato ase page ya gatano manchu murigelia ne murikirete naki ogoito kwae como HR kurwa sensemeri ya Wells Vago na kimobero yobete kogotoka anene kare yaberiga ko ene kiwangani go alenge ase ogotuki wale gokorokana ase ehesi ya chimilion emerongo kianda na inye ase yabwatrenity kampuni yemo yobolende ase page ya gatano nalimo manchu muri ene muri ketamangana asiasa anene wako kwa isiko Rigathi Gachagua oibona oganetie High Court kochia korusia use gotenenia ekina kya gochikona chwa nabanachi ebi na abali batatu nyara nikabete gakubikiki nabusigyo kwamerelia ensemeli yomokonyi bomonacho ebi na monene Philomena Mwelu ase ogochora abanachibi na batatu abo barachikoba bagotegerera ekina kyayo monchi muri gukira CPG yo nongwikira omweli bokumurikira egazeti ya Daily Nation gutaka kwimanya amange nabo konyorera egazeti yo oisomie asobweme Wene yoto kumanyi mwanchi mureria Ndizi TV nigo trapto utwara abageni chintunda ibere entunde tangani tombu tuare Fenuel Nyagaka yumanya kanetenga Simon Joro oyoro moteli oyokora amanganalia yokora design graphics na boigo oyuabera otorosia ase chiposta au na kirana assistu na usangane tegore talanta yae na boigo enchiraba sae barabe bakwe enekinga ngoikirania bale ose nkwenyorera bale emiremo na boigo nkorosi bale emirimo tabangasa tukabona nigo to create employment entunda akabere tusanganera sospita osiemo akwanirenga enchira Ndizi TV yabeire egekokonya anemono ase secretary chisemi nabo yoikira aborokiwa ati skuru au astenjira tuabere tuokina inyuranga Ndizi TV abere gotanga na sevirengo namono asensemeri chisemi tuabere tokoba ase ensemeria yabosyo kigima asokwene kinga ngose mitore abantu nabo kwene kinga ngosi ya chisemi ase chinsemo asigo nabo sangana intwe ase imambi ya abono konda buno tola tokanda sumutimoko oromoke embaira nere FRIDAH babe bagusanga naye ase katari ege tambe
bw'omu Gusii. Ayumuremyi giata kurwaro gonkorwo Gusii n'ikisemo kiyetanaine bono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsagia kyaye bwenyorera mariogo yugusyarira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement kyetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu cy'obusungu ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorule nsemo ya Jogo angene skuru y'oburoso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko Nyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugocha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare watire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere kare botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Wochakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757